Kaçamazsın Ertuğrul. Dağılın. Her tarafı didik didik arayın, hadi! Hayır. Hain köpekler. Obanın yeni beyi benim Ertuğrul. Bundan gayrı bana biat edeceksin. Burada! Burada! Halime, sil artık gözyaşlarını. İçindeki dertler bebeğine yük olmasın. Evladım daha doğmadan acıyla yoldaş oldu Selcan. Daha doğmadan cehennemin alevleriyle tanıştı. Ertuğrul Bey'im yakında obasına dönecek. Haymana da onu affedecek. Bir anda kendi evladını nasıl obasından kovar ha? Nasıl? Ertuğrul'umun daha eli iyileşmedi. Daha kendini toparlayamadı. Başımızda bunca düşman varken bir ana kendi evladını nasıl ölümün kollarına atar Selcan? Haymana'nın ağzından öfkeyle döküldü o kelamlar Halime. Öfkesini kardeşine döksün. Kardeşinin yılan dili karısına döksün. Benim elimin suçu ne? Halime. Günah ne? Halime dur. Nereye? Bırak Selcan Hatun, bırak. Ben de gayrı öfkemi kusacağım. Halime. Haymana! Haymana! Oğlunu obadan kovmaya gönlün nasıl razı geldi ha? Dilin nasıl söyledi? Beni ersiz, evladımın babasız bırakmaya gönlün nasıl razı geldi? Kızım. Sen ne söylersin? Duymasını bilene çok şey söylerim ona. Fazla uzağa gidemez. Demek bizimle oyun oynamak istersin. Öyle olsun Ertuğrul.